IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti mapasungadan ang maikaupat-apulo ket upat ka anibersaryo ti San Nicolas Water District ket formal ang napabendisyonan ken nalukatanen ti ikatlo a water reservoir ti Barangay 1 San Francisco, San Nicolas, Ilocos Norte. Kuna ni General Manager Marlene Bonilla, ang maragsakan talaunay ang mga ipakaamo iti publiko ang nalukatanen iti naso a reservoir ang mga cater kalagiti ginasot-gasot at tao iti iliti San Nicolas. Imbatad na ang presente ni Mayor Edmar Vincent Bunuan, Vice Mayor Napoleon Hernando, ken digiti dumapay ng opisyales iti iliti para kabendisyon daytoy apasdek. Malaksid iti dayta ket na inauguraran ti Honorable Benjamin Madamba Memorial Building ket ditoy nginatendaran ti pamilya ni late Benjamin Madamba iti panaka-red ribbon cutting ken panaka-bendisyon iti naso o a building. Iti agdama ket agraplapunusan iti paragyaman ti Sibubukel nga SNWD family kalagiti amin adun maray iti daytoy a programa ket may panamnama nga adun tupay ti obraenda a pagimbagan digiti San Nicoleño para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.